Districtta Ngashishu General Strike Mapung Phana Chatthakhre Manipur Census Tawdringaida National Register of Citizen Hana Update Tawgadabani Haiba Demanda Campaign for Just and Fair Delimitation Haukiba Tang Taret Amadi Taranipal Lonaba Ahing Nungyadagi Manipur Pumada Kaukiba Nini General Strike Ngasi Nini Suba Numitasu Kakching Districtta Labor Luf Amadi Miyamna Sogatuna District Asidasu Mapung Phana Chatthakhre General Strike asigi ngasi aroiba numitasu Kakching Districtti tungan mafam kayadasu miyamgi mahusagi punsida chauna kaiba pikre General Strike asigi manungda District Headquarter yauna District asigi maroiba Kaithel Singh haibadi Kakching Palel Wabagai Hianglam Sakmaijing Waikhong Kakching Kuno Sugnu nachingbada Dukan Singh Thong Lonaki Kaithel Famna kide Tangai fadaba thabak singi natana lambida gari chathankide District asigi manungda laiba Mahitafam sang ayamba thonglonaki government ki office sing mi taktakhi pamdaba thodok thoktanaba police kana ngak senki hairi General Strike asigi manungda ngashisu sugnu apunba maira paibi lufki kangbunasu miyangalonana ngasi sugnuda labbi thingmagi khongjang changshinki Youth of Pangantabi YOP amadi Pangantabi gi maira paibi singna Pangantabi da Indo-Burma Road thingduna khongjang changshinki Wangu dasu Maira Paibi Singh amadi naha kayana lambi thinki All Kakching Kuno Maira Paibi Welfare Association amadi All Kakching Kuno United Clubs Organization na ngasisu Kakching District ki Kakching Kuno lamkhaida Burma sugnu lambi thingbagi khongjang changshinkri khongjang adu saruk yakiba All Kakching Kuno Maira Paibi Welfare Association ki Secretary Kumukcham Memana phongdorakpada Hauzik Manipur da NRC update hana tawduna mito khandok laba matungda census pangthoku haiduna JFD na sangsilaktiba khongjang asi Kakching Kuno gi miyamasu Mapung Phana Saugadi NRC update hana tawdringai IDP sing masa gi mayumda hanjandringai census tawduna India government na yelhomi sing namthanaba tawriba asi aiko yaningde aduna NRC update hana tawraga mito khandok laba matungda census tawbiyu Hariba demanasi yadraba taragadi JFD na changsilakpa khongjang khudingda saugatkani haiki General Strike asibu saugatuna Waikhong apunba Maira Paibina Sinduna Waikhong High School ground da wakat mifam fambaga loinana Wabagai sugnu lambi thinki Langmaidong United Clubs Organization amasung Langmaidong apunba Maira Paibi loop nasu General Strike asibu saugatuna Langmaidong makhalekai da wakat mifam fambaga loinana Wabagai sugnu lambi thinki Langmaidong awang lekai pukri achauba manaktasu Maira Paibi singna wakat mifam famki Khungang semgat sagat paluf lamjau awang lekai apunba Maira Paibi loop Lamjau apunba Maira Paibi loop Lamjau awang lekai Social Development Club na General Strike asibu saugatuna Lamjau awang lekai khunangkhungda Wabagai sugnu lambi thinki Wabagai hianglam lamkhai kaithel dasu Wabagai hianglam apunba imaluf amadi naha kayana lambi thinki Kairak apunba Maira Paibi amadi naha singasu Kairak yawabung mapada lambi thinki Kakching da laiba tongan balup sing amadi naha kayana Kakching kaithel da laiba thong da lambi thinki hairi amaromdana ngasi numidang wairam General Strike chatharingai manungda Kakching Fausupa Supermarket da laiba dukan ahumda yu yolambadagi JFD students wing na faduna dukan da lairamba using fagatuna mai thadoktuna manganki hairi FD na changsilakpa numit ini ki akoi pungni phunipan ki General Strike da koi ni subada ngasi se akoi se Kakching Kuno lamkhai sida adugumlaba akoi gi NRC update tawdana akoi census tawba yaroi haibadugi mekta ngasi se asugba project akoi changsin jabani maramasina akoi na ngasi mak ngasi gi India sarkar na sugumlaba akoi gi IDP sing mayumda hanjindringai akoi gi adugumlaba indigenous people sing sibu akoi namthanabu honarpa adumba se akoi yaningde aduna yargati akoi NRC se update tawrakada mito khandokrakanda akoi census si tawbiu haibuduni akoi ngasi thamjari bofamse aduna ngasi akoi haiba sugumnaba just fair delimitation na changthili bakhongjang si akoi phire paidi akoi ngasi ba demand si phangdingai akoi makhata na haiba dupsina tawrpa thabak khudi makta akoi makhata na saruk ya jagani haibo